Það fyrir þetta fyrir hjólið. Það er bara frinn, skoða þetta. Það tók ekki nema 3,5 tíma að komast í gegnum skráningu. Þá er fyrir að skoða hjólið og svona. Þetta tekur tíma. Þessi númer eitthvað hérna. Já, hitinn ekki nema 26 gráður hérna í skugganum. Ekki nema. En það er skuggi. Það má ekki vanmeta það. Það er alltaf að byrja að gerast. Nálgustu hjólið mitt hérna. Bíður tilbúið eftir skiptum gorm og svona. Þetta er græjan sko. Og strákarnir á fullu hérna. Kíkja eftir. Þetta er hérna út allt sko. Þetta er ekki alveg að ganga sem skildi hjá mér. Það finnst ekki stellarbúnaðurinn minn. Þetta er ekki alveg eins og þetta á að vera. Það verður vinna í þessu. Þetta er bara allir fara hrellir ekki. Smile, wave for Iceland. Hello Iceland. We'll be there soon. Calling from Denmark. Calling from Denmark. 12 points to Iceland. Yeah. 2 points. 2 points. Með kjörum hérna. Bara að koma sér vel fyrir hérna. Lundan hérna. Þetta er svona lognu undan storminum. Það er nokkuð ljóst. Þannig að klára svona síðustu handtökin. Eða bara chilla. Leiðarbókin eftir klukkan 5 í dag. Það er cirka klukkutími í það. Þannig að það er eiginlega ekkert að gerast til núna, í bili. Ég hélt man að yrði meira læti hérna, en það er alltaf kannski að því að það eru 2 dagar búin að fara í skoðun og skráningu og svoleiðis, að þá er svona minna stress í gangi, sko. Ennþá.
er nóg að tækjum á tólinu hérna. Þetta er hálfgerð monster þessi fjórhjól hérna. Og SSVF hérna, buggy eða hvað sem maður kallar þetta. Það er endalaust til hérna sko. Það verður einhver lætin hérna í fyrramáli þegar það startar. Það er nokkuð ljóst. Það er nóg til hérna sko. Ýmsar gerðir af turnum hérna. Má sjá. Ýmsar gerðir af hjólum. Það er alls staðar nýtt plásið. Kósí tónlist hérna. Ekki alveg svona sem átti von á. En þetta er náttúrulega ekki mótur hólkallar sko. Það er bara þannig sko. Hér. Þá sjáum við hvort við finnum ekki vin okkar. Hello, hello. Hello. Hi. Hello. Very fresh. Everybody Yeah. ready? Εδώ τα πάρει συνέχεια. 202, Have you passed? Yes. Thank you. Thank you. I've got one in there. Hey everyone, Lyndon here. Just wanted to send a quick message to say that I'm going to be in Iceland in July? June. June. I had to ask the date. I'm going to be in Iceland in June. I'm going to be riding the whole of July pretty much in Iceland. I can't wait. I'm going to be riding my Northern 901. I've got no agenda. I'm going to make it up every day. I'm going to make some videos for Races to Places, and most importantly, I'm going to do a talk show. So I hope lots and lots of you people in Iceland, adventure riders, will come and listen to what I've got to say, because there's a load of awesome stories from riding my motorcycle around the world that I think you would like to hear. So I look forward to seeing a lot of you there, and I'll see you there. Cheers.